Hnub no koj puas yog tus tib neeg uas muaj txoj kev ntshaw, tab sis koj txiav txim koj tus kheej hais tias yam kev ntshaw ntawd koj yeej tsis tau vim koj yog ib tug tib neeg ruam los ib tug tib neeg tsis txawj ntse? Hnub no koj puas yog ib tug tib neeg uas muaj txoj kev npau suav zoo zoo loj loj, tab sis koj txiav txim koj tus kheej ua ntej lawm hais tias koj yeej ua tsis tau, ces koj muab koj txoj kev npau suav thiab koj txoj kev ntshaw ntawd tso pov tseg, yam hais tias nws tsis tau tshwm sim dua hauv koj lub neej? Hnub no yog koj yog ib tug tib neeg zoo li ntawd, xav kom koj los qheb siab mloog qhov clip ntawm no. Zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los rau hauv kuv qhov page hais tias Qheb Lub Zeem Muag. Txhua leej txhua tus txoj kev npau suav, txhua leej txhua tus txoj kev ntshaw yog ib yam tseem ceeb thiab muaj nuj nqis heev. Hnub no yog koj muaj txoj kev ntshaw lawm, koj txhob siv ob lo lus no los yog ob nqe lus no los tsuam tshuam koj txoj kev ntshaw thiab koj txoj kev npau suav ntawd. Uas koj ntshaw ntshaw koj pom lwm tus tau vaj tau tsev zoo lawm, koj ntshaw ntshaw koj pom lwm tus tau tsheb muaj nyiaj muaj txiaj lawm, tab sis hnub no koj ho tseem muaj ob nqe lus no coj los tsuam tshuam koj txoj kev ntshaw thiab koj txoj kev npau suav ntawd. Qhov thib ib, yog koj pheej xav hais tias koj tus kheej ntawd tsis txawj tsis ntse, yog ib tug tib neeg ruam, koj txoj kev ntshaw ntawd nws yeej tsis muaj tseeb, kuv xav hais tias koj xav yuam kev lawm. Vim qhov peb ua neeg nyob no tsis muaj ib tug tib neeg twg nws yog ib tug tib neeg ruam, tsuas muaj ib tug tib neeg hais tias nws tsis tau kawm thiab tsis tau nqis tes ua xwb. Txog txij thaum lawv paub, txog txij thaum lawv ua tau lawv txoj kev npau suav ntawd, xyov lawv yuav raug kev txom nyem thiab mus kawm pes tsawg xyoo, mus nqis tes ua pes tsawg xyoo lawm, lawv thiaj li txawj, lawv thiaj li ntse, lawv thiaj li mus nqis tes tau yam lawv xav tau hauv lawv lub neej los lawm. Es koj tus kheej ne, koj puas tau mus kawm? Yog hnub no koj tsis tau mus kawm thiab koj kawm los koj kawm twb tsis tau tiav, thov kom koj rov qab thim xav, rov qab mus kawm, rov qab mus nqis tes ua tiag tiag, ces koj yeej yuav tsum txawj xwb. Zoo nkaus phau ntawv koj qheb koj yeej tsis txawj nyeem, tseem koj yog ib tug tib neeg zoo neej ntxiag los koj yeej tsis txawj nyeem. Yog hnub no koj tsis tau kawm tus ntawv, nws tsis tau txhais hais tias koj ruam koj thiaj nyeem tsis tau phau ntawv, nws txhais tau hais tias hnub no koj tsis tau kawm ntawv koj thiaj tsis paub nyeem phau ntawv xwb. Qhov thib ob, yog qhov peb sawv daws pheej nyiam nyiam hais tias ua tsis tau. Qhov tseeb tiag tsis muaj ib tug tib neeg ua tsis tau, tab sis tsuas muaj cov tib neeg uas tsis tau ua txiav txim yus tus kheej tias ua tsis tau lawm. Muaj cov tib neeg uas nqis tes ua, tab sis lam ua ua si xwb, tsis mob siab ua ces cia li hais tias ua tsis tau. Hnub no koj ua ib yam dab tsi hauv koj lub neej tseem ceeb lawm, koj yuav tsum rau siab ntso ua, ua txhua hnub txhua hmo, tsis hais tias nag poob tshav ntuj, koj zoo siab, koj chim siab, los koj yuav tsum rau siab ntso ua koj lub hom phiaj. Ces kuv ntseeg tau hais tias koj lub hom phiaj ntawd, koj txoj kev ntshaw ntawd nws yeej yuav tsum tiav xwb xwb li. Koj xav paub hais tias rau siab yuav rau siab npaum li cas? Rau siab npaum nkaus thaum yus tshaib plab, yus xav nrhiav mov noj. Rau siab npaum nkaus thaum nqaij daig hniav es lub rawv koj tus kaus hniav es koj xav nrhiav rab pas thiab txoj hlua los dig qhov nqaij daig hniav ntawd tawm. Mob siab npaum nkaus koj xav ua pa thaum ib tug tib neeg muab txhais tes los npog koj qhov ntswg lawm, es koj xav ua pa kom tshwm plaws los. Yog koj mob siab npaum li ntawd, kuv ntseeg tau hais tias tsis muaj ib tug tib neeg nyob hauv qab ntuj no yuav ua tsis tau. Txhua leej txhua tus yeej yuav tsum ua tau xwb xwb li na. Twb yog li ntawd lawm, kuv xav txhawb siab rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj txoj kev ntshaw, muaj txoj kev npau suav, muab ob lo lus ntawd txiav tawm. Muab ob lo lus no coj los ntxiv rau kuv yog tus tib neeg ntse, kuv kawm kuv yeej ua tau. Kuv yog ib tug tib neeg ntse, kuv muaj peev xwm, yog hnub no kuv ntshaw dab tsi lawm kuv yeej ua tau txhua yam los rau ntawm kuv tus kheej, kom kuv tau nyob ntawm kuv ntiag tug. Kuv yeej yog tus tib neeg keej, kuv yeej yog tus tib neeg muaj hmoo, kuv yeej yog tus tib neeg txawj ntse. Thov txhawb siab rau nej txhua leej txhua tus uas muaj txoj kev ntshaw thiab txoj kev npau suav rov qab muab los tuav thiab ua kom tshwm saum yaj ceeb na. Zoo siab thiab txhawb siab nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, phem Qheb lub zeem muag.